Poila wo phai kaham bo YouTube channel no, akhe nrao no makchih ruhphi ou, uaingsouhmo bai khe bo channel no nrao kta song sing khe subscribe khe di, akhe nrao share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma si ruhphi ou. Akhe phai di taoh wo tini ni khupo the thai nai chung khnalai na. Bo khe ba le bo lai thanai mdu sal wo no se, mdu sal ni phuaing yo Nepal wo banglai ktor ongnai keha phai ou. Abo banglai bsaha tormo abo su ye nemo ni kautma di yo khe 6.6 magnitude kau hing ye sa ou. Akhe bo banglai khe ba le Nepal ni brao ni doli ktorther Kathmandu ni nching yo 430 kilometer absa kchal wo se phai ou hing ye sa ou. Akhe aboro gothona keha ong ha, abo khe ba le hathái ha yaphaoh wo tongnai brouh rao brao ni sahka wo bo banglai mai yagmo brao maising ye brao aro praing pho cholai ha. Joma wo praing chonai khe ba le khrouhdouh kau, akhe abo khrouhdouh ni bsing yo khrouhbroi khe ba le chraiha rao hing ye khupo wo kasa ye phai ou. Akhe borao khe ba le nio tang chánaima sei, akhe aro ha yaphaoh wo tong ye ongmo ni bo panda de ong ha, banglai phai ha sing khe brao khe ye thoi naima rangma chonai kláima khe ong ye thanng mi de ong ha, bodei khe phai ou. Akhe brao ni nouh kuhsing ye brao ma sathoh brao nouh khongha tong phuh wo brao ni nouh baihkhruh ye abo dei khe aro maising ye thoi mi hing ye khupo wo kasa ye phaiphi ou. Akhe bo khe ba le nouh khongha brao thoimo se, khe nouh khongha maisingmo ni kautma wo se bodei khe phai ou. Akhe aro bo banglai phai thing ye nouh khongha mungthaoh ya, taoh wo jora wo khupo wo kasa phaimo khe nouh chaihka wo nosto ongnaima. Akhe nouh chaihka wo abo nosto ongnaima ni bsing yo brouh rao khe ba le tre aro wo ksa chámo se khna sa ou, akhe thoimo le sa ya, ksa chánaima rao khe ba le joma wo khrouhba kaphi ou. Hing khe abo khrouhba ni bsing yo knoi khe ba le brao ni saoh wo dugu maimo, bsaoh dugu maimo brao khe ba le bari khe ye ong ha hing ye bodei khe khupo kasa ye phaiphi ou. Akhe Nepal wo le chung banglai ni kautma wo krunglai ye nai ha sing khe, bo le, bo lai thanai bosi saisinoi bosi chra 2015 wo pho banglai ktor ongnaima ha manang ni banglai ktor se aro se phai ou. Hing khe abo ma phai ye aro ni nouh nosto ong ye tini doli ktor naima rao pho nosto ongkhaoh pai ye aro wo brouh thoimo, brouh saisi skuh brouh thoi ou. Hing khe abo saisi skuh brouh thoi ye aro ni manoi tini nouh huh joto suh nosto ongmo ma pho America ni rang bai sulai ye 6 billion ni manoi joto suh nosto ong ye thanng ou hing ye khupo wo sa ou. Akhe abo 6 billion ni manoi nosto ongpai ye abo banglai ktor phaimo ni abo ni taoh wo krungri se brao abo no tre snam ye tuisa ye abo dei khe se khesouhmai ya kho ong ye tong hing ye sa ou. Abo ni bsero se bo miya mdu sal phuaing yo khe ba le uchih tre waiha banglai ktor khe phai ou hing ye sa ou. Akhe bo banglai khe ba le aro Nepal ching yo phai ye jang India ni Uttar Pradesh akhe Delhi, India ni chini doli ktorther aboro krungkhlai ri se bo khe phai ou hing ye aro pho no sa mai yag sing ou hing ye bodei khe ye saphi ou. Akhe takhu rao je bo YouTube wo nai tongnai rao nrao uaingsouh ye comment khlai di, bo banglai ktor ba ma ong mi brekhe ye phaiphi mai mi aro wo krungha wo hing ye. Akhe ha manang ni hathái kchu thaoh de hingnai Mount Everest pho bo Nepal wo tongmo ni baoh ye de bodei khe ong de nu, akhe brekhe souhlai ye, brekhe baoh ye bo khe phaiphi mai nrao pho uaingsouh ye nrao comment no sa ye rwlai di, janja ni idea no hing ye nrao no makse ruhphi ou. Akhe phai di, tre the khupo chung uchih ha khnalaiphi na. Bo pho no bo miya bdu sal wo no kautma no, bdu sal ni phuaing yo keha North Korea uchih ha tre waiha ballistic missile jang South Korea toikhaoh bai kauhing ha. Akhe South Korea toikhaoh bai kauhing ye aro brao ni toi aro yo no bo kláiphai ye hing ya, hing ye khupo wo bodei khe saphi ou. Akhe South Korea rao abo no brao naituh ye brao ni rung ktor bai khe thanng ye abo kláimo zaga wo thanng ye, nainai mi abo no brao mai ha, mai ya ye brao sningkhouh ha. Abo missile ni mung khe SA-5 hing ye brao sakhouh ha. Akhe bo khe ba le ballistic missile sei, bo ma missile khe ba le taoh wo Russia bai Ukraine kaulaimo zaga. Aboro pho Russia rao bo jama missile se brao pho tui ye aro kaulai ou hing ye khupo wo kasa ye phai ou. Akhe bo ma missile khe ba le bini gboingmo khe ba le 250 kilometer are hing ye sa ou, akhe bini laumo khe ba le 3 meter, akhe wamo khe ba le 2 meter hing ye saphi ou. Akhe Japan ni Coast Guard ni aro tongnai rao pho brao pho saphi ou, bodei khe report phai ou hing ye. Tini yo abo missile se kau sa ha hing ye brao khupo maisao ha, khe khupo maisao ye koduga khe abo ma missile se tui yo kláisoingmo thanngmo abo khe ye brao siruhphi ou. Akhe bo South Korea bai North Korea ni kautma wo le bo laithanai bosi, bosi saisinoi, bosi chichai, 2018 wo pho tini yo brao ni ha aroi yo le tini yo bodeima manoi ktor, akhe slái ktor rao bai tre kaulai ye, akhe aro wo tre ksamai ya. Khe ong nai bo panda wo brao kau pho no khathoilaipaimo se, himba kau khathoilaipaimo ni yakgu wo pho tini yo miya wo khe ba le bodei khe uchih ha kau hing yagmo brao mai yagphi ya. Himba bo le brao ni kau khathoilaimo no spái mi, akhe bo le gothi yama se hing ye brao bodei khe sa ou. Akhe North Korea rao mang mi kau hoih mi hing khe Japan, akhe USA, khe South Korea khe ye brao aro rao dinga rao chao snungpai ye tong ou, akhe tre kaulai snungpai ye tong ou. Bo ma video ang laithanaima pho nrao no sa ye khnari ha, aboro hah ye nai ha sing khe nrao sinai, abo dei khe se South Korea wo le tini yo brao exercise kaulai snungpai tong ou, akhe dinga rao chung chao rung snungpai tong ou, bodei khe ong ye tong khe abo no nuh ye de, abo no sihoih ye de North Korea ba tini yo South no krimo ni baoh ye de ong ha, khe Korea ba tai sam de ong ha khe brao khaoh bai brao khorang khe sao ye de ong ha, abo dei khe se khemo klái ye tong ou. Akhe takhu rao nrao le tma choung mang bo ye brao bodei khe ong, nrao tre information mai ya khe uaingsouh ye comment no salai di, bo ni kautma wo nrao je kro hanching yo khupo maimo ong ha sing khe comment no pho salai di, akhe chung bo ni kautma rao pho chung sa ye silai na, chini simungma taoh ni ha ni kautma wo taoh sisa gbau na dei pho no ha, ha ni kautma brekhe ong tong chung simai na dei. Akhe nrao nai tongmo ni bo panda wo khakchang ou, akhe tre nrao mai ha sing khe taoh sajamo comment khe di, akhe nrao no last thaohsouhmo no makchai ruhphi ou, nrao nai ye tongnai rao joto suh ha je naimo ni bsing yo pho subscribe khe ya ma nainai se bang ye tong kho, abo bo panda wo uaingsouh ye nrao subscribe khe khruhlai di, akhe maimo sing khe share pho no khelai di hing ye nrao no makchai ruhphi ou, akhe tini ni kautma wo le bosa nung ha, nrao nai ye tongmo ni bo panda wo khakchang ha. Nrao nai ye tongmo ni bo panda wo khakchang ha, akhe uaingsouh ye bo channel no nrao kta ong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no makchai ruhphi ou, khakchang ha.